Dobrodošli u drugu epizodu podcasta She Balkans. Nadam se da ste poslušali prvu. Ako ne, link je u opisu profila. Ono o čem danas sa Danielom razgovaram su uloge. Odnosno, dotičemo se stvari koje, vjerujem, svaka žena prolazi u svom životu, ali ne pričamo o tome javno i ne pričamo o tome direktno. Tako da, što se događa s našim identitetom kad život neočekivano promijeni pravac? I tko smo mi kada maknemo uloge uz koje smo se identificirali tokom života? Tko smo mi zapravo? Odnosno, o tome kako se poistovjećujemo sa određenom ulogom u životu i koliko nas ona definira privatnom, u poslovnom životu, u onom osobnom osjećaju, mišljenju o sebi, što smo i tko smo. Ovaj tjedan smo imali jednu jako zanimljiv razgovor sa klijenticom koji je povukao hipotezu kako nas određene uloge u životu definiraju i koliko se poistovjećujemo s njima. Ali ono što je još zanimljivije, kako, ako se nešto dogodi s tom ulogom ili nismo više uspješni u toj ulozi, koliko to utječe na nas i koliko nas to primira, ubacuje u neku crnu rupu iz koje ne znamo izaći. I koliko sve to ima utjecaja i na naš privatni i na poslovni život. U smislu da se poistovjetimo sa određenom ulogom u životu i kada se ona sruši se i cijeli naš smisao života, sruši se naša slika o samima sebi, naše samopouzdanje. I to sve nešto što smo gradili odjednom ne postoji i ne postojimo mi kao osobe. Je li to dobro? Nije. Vjerujem da nije, ali Daniela, što bi ti rekla da tebe neko sad na ulici pita Daniela, tko si ti? Kako bi ti sebe opisala? I bi se svrstala u određene uloge ili ne bi? Što bi ti odgovorila osobi sad, random osobi da te na ceste pita Daniela, tko si ti? Na prvo bi bilo što me to pitaš. Da, mislim, ali u ovom kontekstu, kako si to fino ispričala, vjerojatno stara Daniela bi odmah tražila u glavi neku etiketu da si nalijepim na čelo, jer tako sam odrastala, vas da smo tražite nekakve etikete. Ali danas vjerojatno bi rekla nije to baš lako pitanje, zato što svaka osoba je vrlo, vrlo, vrlo kompleksna, bez obzira je li razmišlja o tom ili ne razmišlja, jednostavno puno se tu stvari isprepleće. Ja mislim da svaka osoba ima puno više od tih nekih etiketa. Iako je nekad potrebno da dadnemo tu neku etiketu za neku potrebu, ja mislim da se ne treba za to vezati. I evo, ne znam u tvom iskustvu kako si ti sa tim, konkretno sa tim, da te neko isto upita tko si, što bi ti rekla? Da me neko sad pita Tanja, tko si ti? Vjerovatno bi mu odgovorila, ja sam samo Tanja, što te sljedeće zanima. Ali prije nekoliko godina, prije 5-7 godina, vjerovatno bi imala cijelu listu, tko sam, što sam, šta radim, sve bi ja to izblavila. Otkud sam, ali sad trenutno ja mislim da više nisam u toj fazi životnoj kada uopće imam potrebu objašnjavati se i dokazivati se drugima. Ali puno rada i puno psihoterapije, puno rada na sebi i u svojim unutrašnjem biću je bilo potrebno da bi ja došla u tu danas situaciju da znam ko sam, a da to ne moram prilijepiti nekoj od uloga u kojima sam trenutno u životu. Vjerujem da jako puno žena prolazi taj proces. Možda se još neke isto poistovjećuju sa ulogama, jer ja vjerujem da se svima to dogodilo i svi smo jako puno puta u životu prošli kroz razne uloge koje su nam bile jako bitne i poistovjetili smo se s njima kao da su one naš identitet. A zapravo samo smo bili u toj fazi života. Ali najgore stvar što ti se desiš, koja se i meni dogodila, kad se jednom poistovjetiš sa ulogom, ako se nešto loše dogodi, ta uloga, nešto se sruši u tom svom cijelom sistemu poistovjećivanja, ti padneš u neku crnu rupu i ti ne znaš izaći, jer ti si do tad bila ta osoba i sad to više nisi. Tko si ti? Da. Ja vjerujem da si ti imala nekoliko iskustava, jer svi smo to prošli, tako da možda možeš s nama podijeliti kako si se ti snašla u toj situaciji i koliko ti je trebalo da se povratiš tom nekom svom unutarnjem ja bez lijepljenja određene uloge u svom životu.
Ja ću ovdje uzeti za primjer konkretno moj taj identitet košarkašice, jer to je ono nešto s čime sam se bavila ono skoro pola svog života, znači ono skoro 20 godina. I tu su se najviše pokazale te etikete i to kako sam se ja uhvatila za taj svoj identitet košarkašice, kasnije trenerice u košarci, koje su me dovodile do tih crnih rupa pod navodnike gdje sam ja stala, šta sad? Ja sam 2007. imala jednu veliku ozljedu koljena i tad sam morala prestati trenirati. I tad naravno nisam uopće o ovoj temi razmišljala, niti sam uopće to imala negdje u svojoj glavi, totalno ko dijete sam, mislim, 22 godine ko dijete sam bila i koliko to kad se držiš tog nekakvog identiteta, jako teško ti to pustiti, ja sam nakon ne znam koliko vremena ja sam kao pokušala trenirati, mislim to je ozbiljna ozljeda bila, ja uopće nisam smjela požuriti, a kamoli potrčati. I onda sam godinama jednostavno držala se, zato nisam pustila. I eto, igrom slučaja postala sam trenerica i u tom kontekstu taj identitet mi je onako povratio moje nekakvo, kako da kažem, da budem ono što ja vjerojatno i jesam po prirodi, jer uživala sam u tom poslu, taj dulji niz godina jako sam uživala u tom poslu i tu nije bilo te negativnosti, nije to nekakva uloga, identitet koje je negativno, ali ja jesam sebe stavljala u tu ulogu, ja sam trenerica košarke, košarkašica i zanemarivala sam sve ostalo oko sebe, ko sam ja bila zapravo. I možda, ne znam, dugo mi je trebalo da shvatim te uloge i da shvatim da mi smo ljudi koji lijepimo sve te etikete na sebe i stavljamo se u te kalupe, jer, ne znam, tako ti nalaže društvo, ti od kad se rodiš moraš ovo, moraš to, imaš tu fazu života, svaka faza života ima listu stvari koje ti moraš čekirati. Ako si mimo toga, ti si, ne znam, osuđujete mama, tata, nemam pojma, selo gdje živiš i nekako uvijek kako odeš mimo tog što je određeno kao da to tako treba, ti si nije to baš ok, kao ne možeš tako se ponašati, ali nekako, pošto ja jesam vas da mimo svih bila, ja sam se znala zatvoriti u sobu po pola godine, odrađivala sam ja sve što sam trebala u svom životu, trening, škola, ali sam znala YouTube, nemam pojma, i istraživati svoje znatiželje. Znači, opet sam kopala po tome tko sam ja zapravo, a da toga uopće nisam bila svjesna. I onda se znamo izgubiti po pola godine, onda me prijateljice pitaju gdje si ti, što te nema. Nesvjesno sam ipak radila na tom da ja njegujem to što ja jesam zapravo. I tek sad, ne znam, zadnjih možda 5, 6, 7 godina radim na tome da sve što radim iz pozicije sebe, a ne iz pozicije tih uloga koje ti se nalažu. One postoje u životu, ali jednostavno mi se ne trebamo identificirati i djelovati kako je, ne znam, mama, tata ili društvo nalaže. Tako da jedna jako zanimljiva tema i veselim se što pričamo danas o tome, jer meni je ovo jako pomoglo u više smjerova. Na kraju ćemo ovog razgovora malo objasniti u kojim smjerovima nam to pomaže, ali mislim da svatko treba staviti sebe na stol i vidjeti gdje se stavlja etiketu u životu i koliko to nama služi, odnosno ne služi. I evo, naravno sad želim da i ti svoje iskustvo podijeliš i u nekakvom privatnom i u poslovnom dijelu, ako već imaš nešto. Da, slažem se s tobom. I mislim da je jako bitno naglasiti da taj put nije linearan. Znači put otkrivanja sebe i onog što si ti je zapravo pun uspona i padova. I ima jako puno padova da u jednom trenutku dođeš do nekog pika i sad kao, joj, napokon znam nešto i onda se puno toga opet otvori i imaš još jako puno rada. Radiš, ali onda opet neki imaš osjećaj u nekom trenutku da radiš sizifov posao. Ali na kraju ti te sve situacije u kojima si se osjećao loše, upadao u te naše crne rupe ili nešto, ti na kraju zapravo postane jasno zašto se sve to trebalo dogoditi po putu. I razumiješ da si treba u određeno vrijeme pasti doslovno na nos da bi se izdigao iz toga i da bi narasao iz toga.
prošla sam ih ja više nekoliko puta. Kod mene isto zanimljiva stvar, isto ta košarka je bila moj čitav život, mislim 12. godine. I onda sam u jednom momentu sasvim slučajno, mislim nije slučajno, prijavila sam se na nekakav volonterski rad u agenciju koja je bila za programiranje, za dizajn i završila sam na projektu nešto vezano za kreativu, za snimanje videa. Znači to je totalno novi svijet za mene, totalno nešto novo. Ali šta je dobro u tom bilo da ja uopće to nisam shvatila kao joj šta ću ja ovdje, nisam osjećala tu nelagodu, zato što je to bilo nešto što sam ja nekad možda i prije htjela. Ja sam 10 godina prije istraživala taj dizajn i video, pravila sam sama videa i u tom kontekstu tu se nije javila ta crna rupa u negativnom smislu. Meni je ta promjena bila wow, znači totalna promjena života, ali mi je to bilo wow. Ja sam otkrivala neke nove stvari, ali sam toliko uživala u tom svemu da ja nisam imala vremena da razmišljam joj šta ću sad, kako ću sad, plus podrška ljudi koji su mi bili u tom mom okruženju, što kolege, što šefovi, koje je jako bitno u tim nekim promjenama. Vrlo je dobro ako imamo neku podršku, da se ne moramo sami boriti u tom svemu. Meni je to bilo onako kad sam bila joj, jesam li ja ovo dobro, dobila sam nekakve pohvale od šefice jer je ona shvaćala koji je moj nivo, odnosno podupirala me u tom svemu da još više rastem. Tako da kad se događaju te crne rupe u životu, vrlo je bitno kako mi reagiramo na to, a ne šta se događa s vama, nego kako mi reagiramo na to i što možemo izvući iz toga. Evo, to je u poslovnom smislu isto što mi je bilo onako dosta zaokret za 180 stupnjeva, totalno na neku drugu stranu. Da, podrška je najbitnija zapravo. Jer, podrška je najbitnija zapravo i jako puno osoba ju nema u određenom trenutku kad im je najpotrebnija. I mislim da to odužuje cijeli taj proces. Mm-hmm. Jer biti sam ili biti usamljen u nekim situacijama koje u tvom životu nisu onako kako si ih zamislila, koje ne idu u smjeru u kojem želiš, mislim da ti samo još više otežaju. I možda naša ideja ovog podcasta i cijele ove zajednice She Balkans je da sve žene koje nemaju tu nemaju podršku u svojoj obitelji, možda u nekoj svojoj okolini, kada se nalaze u nekim životnim situacijama, imaju sve nas ovdje i mogu nam se obratiti u bilo kojem trenutku i svaka osoba će naći osobu koja odgovara i zato nas je puno u cijeloj zajednici. Evo recimo, je li imaš ti nekakvu situaciju u životu, nebitno je li privatni život ili poslovni, totalno nebitno, koja ti onako dovela te onako da imaš taj osjećaj kao da si ili na početku ili na -100, kao da trebaš totalno promjenu neku uraditi. I kakav ti je osjećaj to izazvalo? Da. Znači, nakon što sam se preselila i pokušavala naći nadbudno ovdje posao, imala sam priliku razgovarati sa ženom koja je HR i koja mi je savjetovala, obzirom da nisam pričala njemački, da zašto ja ne bih pokušala kucat na vrata određenim restoranima, bircevima po Gracu i pitati jel oni trebaju pomoćnog radnika. Ja sam ostala, mi smo pričali telefonski i ja nisam znala što da odgovorim u toj situaciji, ja sam zablokirala. Ja si mislim, jel stvarno, žena meni sad kaže da je od svih poslova na svijetu, ona meni kaže da idem kucat na vrata restorana i pitati jel trebaju pomoćnog radnika za pranje suđa. U tom trenutku se razmišljam koliko ti kad dođeš negdje u neku drugu državu i zbog jezičnih barijera ili nekih drugih, ti ne krećeš od 0, ti krećeš od -100. Ti trebaš uopće zaraditi sve ono što si već zaradio svojim znanjem, iskustvom, zalaganjem, trudom, negdje drugdje. Znači, to je nestalo. Ti doslovno krećeš iz minusa i trebaš apsolutno sve izgraditi iz početka. Ja sam zablokirala, ali u tom trenutku mi je bilo jasno, Tanja, šta ti ovdje
šta ja ovdje radim? I te neke frustracije su jako dobre, jer ja iz te frustracije sam krenula raditi samostalno i ona pokrenula cijeli proces otvaranja firme i cijeli taj proces traženja novih klijenata i svega. To me natjeralo da ne idem prodati čaše, doslovno. Ali dogodilo mi se i događa mi se i dogodilo mi se opet prošle godine u nekom trenutku kad je cijela ekonomska situacija u Austriji bila na vrhuncu lošega i kad koliko god se ti trudiš, radiš, imaš milijardu računa poreza za plaćat, klijenti to ne mogu platiti. Ili su bankrotirali, ili moraju rezati budžete i troškove. I je taj neki cijeli proces u kojem rasteš kao osoba, jer si u takvim situacijama da ako se ne izvučeš brzo iz tih svojih rupa i tih situacija, ti ćeš samo potonuti još dublje. Ja vjerujem da tu je potrebno i puno fleksibilnosti, ali i puno tog nekog unutarnjeg rada, jer što više radiš na sebi, što više radiš na svom osobnom razvoju, puno su ti kraće te rupice. U smislu, puno kraće se zadržavaš u situacijama koje nisu dobre za tebe. Tako da svima nam se dešava, ja mislim da nam se svima dešava to na mjesečnim, na godišnjim razinama i da se jako često dešava. Samo je pitanje koliko ćemo dopustiti da utjecaj nečeg vanjskog djeluje na nas. Da, ja vjerujem da se i tebi dogodilo i u tvojem poslovnom svijetu i u tvom putu samozaposlenja i freelancinga i rada na sebi, jer možda ne znate, ali Danijela već godinama radi samostalno i nakon cijele svoje košarkaške karijere je krenula na taj put i taj put nije lagan, pa možda možeš podijeliti s nama isto neke svoje uvide koji su tebi pomogli da se iz nekih loših situacija izvučeš brže van. Znaš šta je? Ja mislim da ljudi imaju tu tendenciju kalkuliranja prije nego što se uvuku tu nekakvu konkretnu stvar. Mislim, mozak nam tako rad uvijek traži kraći put da nešto izdefinira, da nas odbrani od neke opasnosti. I ja sam davno postala toga svjesna da sam ja osoba koja ima te kalkulacije i ne činim sebi dobro, stvorim sebi nekakav pritisak, zaboli me želudac i to me strašno frustriralo i ja sam iz košarke naučila onako kad bude ona izmjena pa sjediš na onoj klupi prije izmjene, svi mi imamo tu, mislim, pogotovo kad smo djeca, imamo tu nervozu jer kad uđeš na teren bojiš se od nekih grešaka i kad uđem, kažem se, idem dati 100%, idem trčati koliko god mogu, to raditi maksimalno. I kad ti uđeš u tu vatru, pod navodnike, jednostavno one sve tenzije, one sve tvoje kalkulacije jednostavno nestanu. I ja sam to sebi prebacila i u posao i svaka promjena koja mi je dolazila, jer ja nisam osoba koja je išla samo grafički dizajn, samo web dizajn, ja sam voljela sve probati, ispitavati, onda sam rekla ok, pronaći se u nekom momentu i nisam se baš bojala tih promjena i ok, dolaze neki pritisci, financijski pritisci, ali mislim da svatko mora sebe ubaciti u tu vatru i isto će doći nešto, doćeš do nekog odgovora, jer svi smo mi sposobni bilo što. Znači, ako je potrebno, ko što si ti rekla, dođeš u novu zemlju, ako je potrebno da, ko što je moja kolegica sa menadžerskih poslova došla na to da radi u hotelu, ona je to radila zato što je bila takva situacija i rekla je ok, ja ću to prihvatiti jer želim svojoj djeci osigurati život koji možda može imati bolji nego u BiH, iako je ona u BiH imala super život. Iz financijskog aspekta i iz onih drugih svih popratnih dijelova. Bitno je samo ne upasti u te kalkulacije jer mi nismo svjesni koliko naš mozak može neistina nama servirati i mi se toga prihvatimo, a u biti stvarnost je potpuno drugačija. Samo se zapita što ja mogu uraditi u toj situaciji i
uraditi nešto, ako je ne možeš odlučiti uraditi nešto, jer odgovori dolaze s tim djelovanjem. Evo, to je moje nekako iskustvo kroz taj dugi niz godina i različitih stvari. Da, možda da ne dopustimo u tom trenutku anksioznosti da nas preplavi i da ne tražimo quick win, nego da se koncentriramo na male korake i svakim malim korakom ćemo prije doći do tog nekog svojeg cilja. Ali, da. Okay. A je. To je proces, mislim. Šta je? Najgore je predviđati budućnost. Ne možeš to. Mislim, ja prije 7 godina nisam znala da ću završiti u Švedskoj. U svakom momentu samo moraš znati što ja najbolje mogu u ovom momentu raditi. Bez obzira kakva je situacija. Ne mora to biti ekstremno najbolje po nekim našim definicijama. Nego šta mogu raditi da meni služi ili služi toj osobi na drugoj strani, totalno nebitno. Jer kad uđemo u kalkulacije, nećemo se pokrenuti, osjećamo na mjestu i samo ćemo se utopiti u to naše sivilo i u te naše, ne znam, nekakve definicije svega. Ako što je mama rekla, samo ćeš se pustiti ko balvan iz vodu i gdje te odnese. Mislim, ne može tako. Da, trebamo se koncentrirati na male korake i što bolje napraviti svaki sljedeći mali korak, a to će nas onda sveukupno i dovesti do toga da izađemo iz određenih situacija. Evo, ja isto ovdje u ovom kontekstu, pošto smo okupili žene koje su van Balkana, mislim, vjerujem da ima i žena koje su i na Balkanu, ali evo, može dati neku perspektivu. Ti kad si se planirala preseliti u Austriju, jesi li imala planiranja, jesi li imala očekivanja, jesi li imala istraživanja, jesi propitivala kakav je život tamo ili si išla samo jer moraš tamo ići. Sad ne znam kakva ti situacija točno bila. Da, ja nisam osoba koja skače glavom kroz zid i riskira previše, tako da sam ja sve to pripremila unaprijed. Ali meni je bila malo drugačija situacija. Ja sam znala da ću se seliti, ja sam znala nekoliko godina unaprijed da ću se seliti, ja sam puno stvari već pripremila od svoje glave do učenja novih stvari, do upoznavanja kulture. I mogu reći da je moja ovakva okolnost bila da sam ja provodila prije preseljenja vikende ovdje. I jako puno vremena već ovdje. Meni taj sam događaj preseljenja nije bio niti stresan, niti neki big deal, jer je to samo bio kao logičan sljedeći korak. Ali meni je veći stres bio kasnije se adaptirati ovdje. U smislu, korona je završila napokon nakon mjeseci i mjeseci mog života u Austriji. I kako dalje od toga? Koji je bio moj sljedeći korak, osim pranja čaša, koji ja mogu poduzeti da ja nastavim živjeti ovdje jednakom kvalitetom koju sam ja živjela, ili čak boljom kojim sam ja živjela i u Hrvatskoj. Moj put je bio puno lakši, vjerujem, nego tvoj put, jer ja sam se doselila kod osobe koja ovdje već živi i ima izgrađen život. A sve te neke početničke stvari nisam ih imala zapravo. Tako da vjerujem da je tebi bilo puno teže, jer moja borba je krenula s tim da ja trebam raditi, ja trebam imati posao. I tvrtka s kojom sam ja radila u Hrvatskoj, koja mi je kasnije bila i moj prvi klijent, mi je jako puno pomogla u tome svemu. Tako da moje doseljenje nije bilo stresno i teško, ali znam da to nije toliko često i stvarno cijenim i zahvalna sam da sam imala tu priliku i na taj način promijeniti svoju sredinu. Ali možda možeš ti reći kako je tebi bilo, jer ti si išla u nepoznatu, ti i muž ste se zajedno selili, brzo nakon toga si dobila malu bebu i tvoj se život okrenuo za 360. Da. Mi smo htjeli ići iz BiH i naš proces je bilo prvo biranje koja država. I imali smo nekakvu percepciju možda gdje želimo, gdje ne želimo. I ta olakšavajuća stvar da moj muž je programer i
u svim razvijenim zemljama on relativno može naći posao. Mhm. I ok, igrom okolnosti, ok, došla je ta Švedska i sad opet ja neću reći da je to bila težina u smislu jer je njegova firma nama sve obezvijedila, ono našla nam je stan. Taj proces smo imali vrlo lagan. Ali naravno da sam istraživala, naravno da sam ušla u sve grupe moguće na Facebooku i tu sam već dobila taj prvi dojam da ljudi nisu realni, da ljudi puno pričaju iz svojih osobnih perspektiva i da nameću svoje mišljenje. Mhm. Ja razumijem da netko kad ode ima jako loša iskustva, da ima jako puno negativnosti i ne može ništa izvući dobro iz toga. Ali to ne znači da osoba koja će doći da će isto takva imati negativno iskustvo. A ja sam kroz život uvijek naučila da ne slušam druge. Ne znam, imamo ispit i uvijek mi kažu joj, ostavi to tamo za 6. mjesec, nemoj to ići preko onih parcijalnih, nećeš to proći. Na kraju nas 5-6 prođemo te parcijalne bez ikakvih problema. Tako da sam imala to u glavi, da se ne baziram samo na ljude, pogotovo na Balkan, nego da vidim i ljude koji su sa strane, koji nisu s Balkana. I tu sam odmah stvorila tu percepciju da moram sama neke stvari, da moram se sama probijati na neki način. Ja nisam odmah mogla naći posao jer ok, košarka, tu moram znati jezik, bavila sam se tim dizajnom i to sve, radila sam sve i svašta, traže eksperte više, tako da mi je bilo, da mi je postojala ta težina s te strane. Ali ono što je moje iskustvo kroz ovih par godina je da opet ljudi ne trebaju upast u tu zamku, šta im drugi ljudi govore, nego da pokušaju izvući najbolje što mogu od sebe. Da, jako je bitno preuzeti odgovornost za svoj život i svoje akcije i u trenutku kada ne ide se onako kako si planirala i u preseljenju i u cijeloj adaptaciji na novu sredinu, jako puno stvari ne idu u onom smjeru koji smo mi očekivali i u kojem smo uvjerenja si stvorili. Tako da je potrebno preuzeti odgovornost i napraviti najbolje što možeš u toj situaciji. Je. Mislim, ja razumijem da nije to lako, zato što i tu mi imamo te nekakve, kako da kažem, te etikete koje ponesemo sa sobom od kud dolazimo i sad ti moraš sebe tu dokazati svojoj mami, svom tati, jer oni vjerojatno nisu htjeli da ti ideš od doma, to je 99,9% slučaj. Moraš im dokazati svima i svojoj rodbini i svima moraš dokazati da je tebi ovdje dobro, da si ti tu uspjela i da sve ide, da je tu bolji život, da možeš sutra pričati u nas u Švedskoj nije ovako nego je ovako. A to sve treba staviti sa strane. Fokusiraš se da se adaptiraš na tu novu sredinu, jer to nije samo novi život, to je masu nekakvih sitnica, mislim, nova sredina, kako se treba ponašati ovdje, kako se treba ondje ponašati. Ne možeš ti sve ponijeti od kuće i to prenijeti tu gdje dođeš. Možeš neke stvari, ali određena ponašanja nisu ista. Procedure neke nisu iste i trebaš vidjeti jel si ti možeš prilagoditi to ili ne možeš. Ako ne možeš, jednostavno ne ide. Ovo nije za mene, ja idem dole. Mislim, mene prvo pitanje što me pitaju kad dođem u BiH, joj, kako ti podnosiš tu hladnoću gore? To je najveći problem života u Švedskoj, mislim. Da, od svih situacija zima ti je. Nije mi je hladno, imam grijanje u stanu. Ali razmišljaš, koliko mi nosimo tih nekakvih, to su banalne stvari, mislim. Trebaš doći negdje, trebaš, ok, Švedska je lagana zbog jezika, ja znam engleski jezik, pa mi je u tom smislu lagano. Ali ima ljudi koji ne znaju jezik, pa kako je tebi, jesi li dobro, je li možeš taj jezik, kako ti to ide? Mislim, ljude ne pitaju takve stvari, nego ti pitaju ili ti hladno, mislim, jako puno je tih kompleksnosti i ljudi, ja razumijem da sebi sve stave to na leđa, jer imaš očekivanja i od sebe, moraš zadovoljiti sva ta očekivanja sela i okoline, odakle si došla i to nije lagano. I pogotovo kad nismo toga svjesni. Jer ima ljudi koji
su vrlo svjesni sebe i reće mene ne zanima što drugi ljudi pričaju i šta neko očekuje od mene, ja želim ovdje sebi stvoriti život i onda oni dođu sa tim vrlo onako pozitivnim stavom da pokušaju nešto. Ali neki ljudi jednostavno i ne mogu i ne znaju, Bože moj, ali su drugačiji život i jako im je teško se odmah prilagoditi na to sve i izvlačiti najbolje iz tog svega. Tako da to je puno kompleksnije i svaka osoba, ja mislim samo da treba sebi postaviti određena pitanja, šta želi u životu i je li ovo ovdje kako jest, je li to u skladu sa mnom, je li ja mogu se tu prilagoditi, a ne pokušavati promijeniti čitavu Švedsku i sve ljude u Švedskoj i postaviti ih prema sebi. Ne ide. Ako ti paše Kina, ide u Kinu, Bože moj. To je to. Da, to je nemoguće. To je nemoguće. Ali vjerujem da očekivanja, jako je teško se osloboditi očekivanja drugih. Jako je teško mislim da je to dugotrajan proces da dođeš do toga da stvarno te ne brine, ne zanima što će neko reći, što će selo reći u krajnjem slučaju. A vjerujem da jako puno žena i koje su razvile svoj biznis ili pokrenule nešto svoje, imaju još dodatan pritisak ovdje da uspiju. A da uspiju i zbog sebe, da uspiju i zbog nekog drugog koji jedva čeka da se sve strovali, tako da jako je puno pritisaka i tim svim nekim radom i suportom koji možemo dobiti od osoba koje su na sličnom putu kao mi, možemo puno jednostavnije proizaći sve te neke situacije nego što bi samostalno, sami sa sobom ih mogli riješiti. Da, evo snimanje ovog podcasta nam je izazov na neki način i koliko god ovo mi kad izdržemo to izgleda onako smooth, izgleda lijepo, ali iza ovoga je proces, iza ovoga je isto naše nekakvo očekivanje nas samih, na kraju krajeva pričala sam to i prošli put, ja mislim, ne znam, ili sam na nečem drugom pričala, kako ja imam taj mostarski naglasak koji ja baš ne volim i meni je to, mislim, to je kad ti pogledaš glupa stvar, koga to briga. Ali kad prebaciš svoj fokus na to da ćeš možda pomoći nekome, ko što i jesmo, mislim, hvala svim ženama koje su nam se javile kroz Facebook, kroz Instagram i sve te platforme, shvatili smo da i drugi ljudi su na ovom istom putovanju, da na neki način možemo jedna drugoj pomoći. Tako da utopiti se u negativnosti samo je najgore što se može učiniti. Treba biti realan. Naravno, ako je nešto negativno je. I ok, tu treba staviti etiketu, ovo je negativno, ovo je loše. U redu. Ali ne treba samo to gledati. Treba izvlačiti dobre stvari. Kako mi možemo i sebi pomoći, a i ljudima kojima će to na neki način služiti. Pa i ovaj podcast i ova priča na kraju krajeva je zajednica. I kad dođeš u neku državu novu, isto tako, prvo trebaš sebi naravno pomoći jer tu ne možeš nikom pomoći dok sebi ne pomogneš da dođeš do tog nekog levela i ako nađeš posao, moj muž je recimo imao na početku problem kao ja nisam odavde, ja vjerovatno stvorio je sebi osjećaj kao da on na neki način ne pripada. A ko će znati, uopće možda oni o njemu nisu ni razmišljali. Ali to je sve što mi nosimo sa sobom, sve to strpamo u džep i u kofer i ponesemo još tog dodatne prtljage sa sobom, na kraju to bude bespotrebno. Ne znam, evo. Mislim, pripadnost je jedna od osnovnih čovjekovih potreba i u trenutku seljenja ti izgubiš tu pripadnost, ti se nađeš negdje niti tu, niti tamo, niti pripadaš više sredini iz koje si krenuo, niti pripadaš sredini u kojoj si došao. I mislim da je to jedna tema za podcast samostalno, totalno. Jer pripadnost je jedan od velikih, jednako kao i uloge, jednako kao i ta neka očekivanja nas samih i briga što će neko reći o tebi i kako će sve to izgledati na kraju. Mislim da je pripadnost nešto što te u trenutku života negdje drugdje može učiniti i usamljenim i da se ne osjećaš dovoljno dobro jer djelovati na to samopouzdanje jer ok, sad si negdje novi, nemaš taj support, nemaš taj osjećaj da pripadaš tom društvu, da pripadaš toj sredini, toj tvrtci u kojoj radiš, tom krugu ljudi
onako ti si neko koji je sad tu novi, koji je došao, koji se pokušava uklopiti, ali jel se želimo uklopiti ili samo želimo pripadati iz tog onog svog nekog unutarnje nesigurnosti, ili se stvarno želimo uklopiti u tu situaciju. Mislim da je i to pitanje samo za sebe, jer nekada nije ni bitno da pripadaš svakoj skupini u kojoj se trenutno nalaziš. Bitno je da pripadaš sebi, da neko to tvoje ja bude dovoljno jako, da ta pripadnost novim sredinama ti ne stvara toliki pritisak i ne izaziva nesigurnost ukoliko se ne uspiješ jako brzo adaptirati, uklopiti u sredinu u kojoj radi. Jednako ono što smo pričale sa klijenticom Daniela prije nekoliko dana, koliko je izgradnja te esencije bitna i koliko je bitno da izgradimo sebe i svoje samopouzdanje unutar nas, i onda će nam strahovi, onda će nam blokade koje imamo na tom putu biti puno jednostavnije preizaći, jer znaćemo tko smo i koliko je ta znači samosigurnost i unutarnje samopouzdanje, ne samopouzdanje da sad ti izgledaš brutalno, da hodaš u štiklama, da si top izgledom i da tvoj život cijeli na van izgleda savršeno. To je totalno nebitno. Bitno je to koliko se ti unutar sebe osjećaš i koliki kapacitet imaš za samu sebe i koliko se ti možeš podržati u situacijama koje na izgled izgledaju ili zastrašujuće ili jednostavno ne osjećaš se ugodno od njima, ali koliko se ti možeš poduprijeti. Ne možeš sama, uvijek postoje ljudi koji ti na tom putu mogu pomoći i koji ti mogu biti support, ali bitno je da budeš i support sama sebi. Je. Ovdje dolazimo do onog dijela u biti što smo izvukli iz ovog cijelog iskustva kroz život i kroz i poslovni i privatni i ovo preseljenje. Tako da ovaj tvoj uvod je onako baš vezan za to i ja sam isto jako puno izvukla iz toga. Ima na jedan podcast što si mi poslala, jedna zanimljiva stvar je da treba postojati ta naša sirova autentičnost i mi možemo pripadati zajednici. To je prirodno čovjek, mi smo socijalna bića i super je pripadat nekoj zajednici, ali da smo svjesni toga. Mislim, ja sam bila dio košarkaškog tima, ja ti ne mogu objasniti taj osjećaj kad ti pišeš kao jedan tim i borite se za taj rezultat, ali biti svjestan da to nisi ti samo, nije to sve što te čini, da sam ja samo košarkašica, nego sve ono što me čini kao kompleksnu osobu. I ja recimo u poslovnom smislu sam imala jako puno problema, kroz taj jedan period nisam se mogla odrediti što sam ja zapravo, šta ja točno radim. Trebala sam se staviti u nekakav kalup i odbaciti sve one moje osobine i karakteristike koje ja, interese, sve što ja volim. I onda sam shvatila po putu da tu nešto ne štima. I ušla sam u neku zajednicu gdje su ljudi rekli, pa ok, ne moraš ti staviti te nekakve okvire ako ne želiš. Wow, to je olakšanje. Tako da ljudi, moje mišljenje, trebaju prvo poći od sebe. Što voliš, što ne voliš, što ti se sviđa, što ti se ne sviđa. Propituj se, mislim. To je vrlo najjednostavniji način. Ako i nemaš pojma, ako se propituješ kroz jedan period, će ti jednostavno doći taj nekakav odgovor. Nije pogrešno imati identitet, pogrešno je se vezati. Držati se tog identiteta. Ako se dogodi neka promjena, to je sasvim normalno u životu. Ta crna rupa je super, to se treba događati. Malo te prodrma u životu, nije ti sve linearno. Mislim, život nikad nije ni linearan. I meni je to saznanje jako pomoglo da djelujem sa svrhom. Imam neku svrhu na tim nekim područjima u životu i onda djelujem u skladu s tim, a ne u skladu, ovo je moja uloga, to je određeno da se ja tako ponašam, ja se moram tako ponašati. Ne, imam svoju svrhu i djelujem iz te pozicije. Da, ne dopusti da se identificiramo sa određenim ulogama. Da. Mislim, ok, ja jesam mama, ja jesam
poduzetnica, ja jesam, ne znam, sestra, sve ok. Ali unutar svakog tog područja imaš svoje neke vrijednosti, čemu ćeš reći da, čemu ćeš reći ne, što je normalno za tebe da se ponašaš, a ne što ti je neko odredio da se ti tu ponašaš. Ti ako imaš 7 vrsta zanimanja u jednom, ti se ne moraš etiketirati pod jednim. Izmisli svoj neki naziv. Znači, ne treba ništa po nekim definicijama, nego po svojim nekakvim definicijama. To je moje mišljenje. Ja sam uvijek bila mimo svijetu, uvijek sam nešto mimo. Sredna ovca svugdje. Mislim da nas je jako puno to bilo. Da. Ali neka to nije ni loše, jer taj sad tvoj neki bunt, tvoje mišljenje, tvoje sigurnost da znaš što želiš, što ne želiš, ti može olakšati put u životu i može ti ga otežati, naravno, jer kada ne pripadaš, kada ne ideš lakšim putem, puno je teže. Kada ne pratiš sve te neke norme, uvjerenja, očekivanja koje cijeli tvoj okolina ima tebe, tvoj put nije linearan i daleko od toga, ali unutar sebe znaš da je to ono što ti želiš i ja mislim da samo taj osjećaj da si sigurna da si na pravom putu, bez obzira koliko to svima drugima zvuči crna ovca ili šta ova sad hoće i šta priča, ja mislim da ti taj osjećaj daje tu unutarnju sigurnost i tako gradiš korak po korak sebe i to pitanje tko sam ja. Ja mislim da niko nema definiran odgovor. Da u svaki dan, svaka nova situacija ti poremeti to tko si ti. Ali mi kroz život prolazimo kroz te različite faze i ja osobno uopće nisam bila svjesna da se onako čvrsto hvatam za te identitete. I to je jedan proces, dugotrajan proces. I meni su se trebale dogoditi nekakve situacije, padovi, usponi i neki ljudi koji su mi pomogli da zapravo shvatim da se držim za to. Znači, sve to u životu je nekakva lekcija i došla sam do odgovora na kraju da to mi nije dobro za mene, da se držim za te uloge. Iako sam ja njih danas svjesna, iako ja se i danas identificiram sa tim ulogama, ne pokušavam da me one vode. Da. Bitno je da se ne držimo uloga ko pijan plota, nego da si dopustimo tu slobodu da istražujemo i da pitanje tko sam ja ne mora uvijek imati isti odgovor. I da svaki dan se pitamo iz početka tko sam ja i na određenim situacijama u životu ćemo naučiti jako puno i da si tu slobodu učiti, stvarati unutarnji kapacitet, da možemo sami sebe podržati i da nam nije bitno što će drugi reći, da nam nije bitno jel pripadamo ili ne pripadamo grupi, jer znamo da pripadamo sebi. Da, ovdje mala napomena, pošto mi puno pričamo o tome da trebamo poći od sebe, da ne bi žene shvatile da mi isključujemo sve one ljude koji postoje u našim životima. Mislim, ja smatram da u životu ništa nije izolirano, ne možeš izolirati sebe, ali da bi bila najbolja za drugi, za svoju obitelj i za svog kolegu na poslu, kolegicu, da bi bila, da im pomogla, moraš biti dobra sa sobom, moraš biti puna, ispunjena. Tako da i u miru sa sobom i zadovoljna žena, tek onda možeš biti dovoljno dobra i majka i koju god ulozi želiš biti ili si trenutno. Da. I da iz te pozicije da gledamo na imamo mi sebe i svoj svijet i imamo mi u odnosu na sve ostalo. I kad ti imaš taj mir, kad znaš da neka loša situacija ili nekakav problem koji ti dođe, to nisi ti. Jednostavno trebaš tu relaciju osvijestiti. Bitna je ta tvoja reakcija na to što se događa ispred tebe. Bilo da ti dijete, ne da ti radit ili dijete ima tantrume trenutno, to su njegove emocije, odnosno njezine emocije
to nema ništa s tobom. A ti si tu da podržiš njega, odnosno nju u tom momentu. Mislim, ovo opet od tema daleko, ali evo, htjela sam samo malu digresiju na to. To je da bude napomena, da ne bude mi smo žene, mi smo bitne i to. Da, Danijela, dobro da si dala tu digresiju, jer ne želimo umanjiti moć zajednice. Mi zapravo i mislimo da je zajednica ta koja te može podržati i da ljudi slični tebi i ljudi na sličnim životnim putevima ili možda nekim stupnjevima razvoja kao ti mogu biti jako dobar suport, ali naglašavamo da je bitno da ti budeš u redu samo sa sobom i da ti budeš u redu sa tom malom Danijelom nekada, malom Tanjom nekada i ovom odraslom osobom koja ide kroz sve životne situacije koje naravno nisu uvijek najljepše. I to je super što si rekla mala Danijela i mala Tanja, zato što iskustva koja imamo prije nekad, 10, 15, 20 godina, totalno nebitno, evo sad ne ulazim u to koliko smo stare, mlade. Ja sam puno tih iskustava iz košarke, tih crnih rupa, promjena prenijela danas u svoj biznis koji mi pomažu da prepoznam nekakav pattern. Mm-hmm. Tako da trebamo i prigraditi ono što smo bili prije, a i ono što smo sad, jer nam to služi. Ta prošlost nam služi da danas se bolje postavimo u nekoj situaciji, da budemo bolji prema drugima i prema sebi. Da, slažem se s tobom i ja sama prolazim i još uvijek se vežem za neke uloge, iako svjesno znam da to nije najbolje, ali mislim da od uloga ne možemo pobjeći i da su one uvijek ovdje i da će biti, ali je bitno da ne mislimo da su one konačne i da bez obzira u kojoj ulozi smo trenutno, trebamo biti otvoreni za promjene i to što si rekla, mi smo samo ljudi i postojeće te neke uloge s kojima ćemo se mi u nekoj fazi života identificirati. Teško je toga pobjeći 100%. Ali je bitno da osvijestimo to i da nas to ne definira kao osobu. Da i dalje znamo tko smo mi bez svih tih nekih uloga, maski koje stavljamo na sebe. Ono što bih htjela kao završetak ove epizode reći da sve uloge nisu konačne i da budemo otvoreni prema promjeni, da budemo otvoreni k tome da se one mijenjaju i da se mogu mijenjati iz dana u dan ili iz mjeseca u mjesec i da iz njih naučimo nešto. I ono što bih ja htjela pozvati žene koje nas slušaju i koje žele podijeliti možda neku svoju priču ili su se kao i mi našli u nekoj krizi identiteta zbog uloge u kojoj smo se stavile, da nam se jave u bilo kojoj formi i želimo čuti sve vaše iskustva i želimo pomoći jedni drugima. Ne samo mjesto u kojem Danijela i ja razmijenjamo svoje iskustva, nego će ovo postati mjesto gdje svi vi možete kontribuirati i pomoći nam podijeliti iskustvo i pomoći nam da rastemo jedni sa drugima. Ne, Danijela? Da. Jer mislim da ćemo im moći više pomoći ako znamo s kojim izazovima i s kojim problemima se sve te žene susreću. Ne moraju biti problemi, mogu biti iskustva koje su onako pozitivne priče i na osnovu toga ćemo i mi biti kreirati sadržaj, dovoditi neke goste koji su onako zanimljivi, koji mogu im pomoći na tom putovanju. Platforma nije samo da mi potenciramo nekakve probleme, šta su samo ti nekakvi problemi, te nekakve negativnosti, nego i pozitivne priče koje onako mogu biti inspiracija za nešto. Bilo što, može nekoga to inspirirati da napravi isto svoj neki projekt. Evo, to je to. Hvala vam na vašem vremenu i pažnji. Do sljedeće epizode. Čujemo se.